بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду бусалба нахана. Хьасанас йина хилла йолуш йолчу публикаци тӀехь кхо вуьйцург со ву. Шуна магар со цхьана а метта ведда а вац, со кхузахь ву. Муххале вадане а дац. Хьасан, вайна хьо хезна хьуна. Вай леррина еша а еш хьуна ахь яздинарг. ТӀаккха оцу публикаци тӀехь ас бина белхаш, ас оцу муртад хьолехь яьккхина хан юй цхьа, иншаллахӀ. Вай кхера ду, вай цхьа къаьхьа дуьйцур ду. И цхьа бакъдерг дуьйцу ахь диснарг, ша берриге пуьта бу ахь чу боьттинарг. Хилара вайн билгалдоккхур ду. Хьуна бохург ду, хьуна, может, хууш хила там бу, хьуна ца хаьа, хьан братин Зубайрин дукха дика хаьа ша боьттинарг, пуьта буй хьоьга боттийтинарг. В любом случае, билгалдоккхур ду вай шуна. Ах, со цхьа блогер вала гӀерташ варий, недоблогер вай, цхьа хӀумаш язъеш ву оцу чу. ИншаллахӀ, вай сох блогер хир ву аьлла ца хета суна. Блогерский деятельность хӀума ала гӀерташ вац, блогерш разный бу. Блогер, блогер ву, короче. Но сох блогер хир вац. Ас Турце веанчу хенахь, оцу Зубайрега аьлларг, сан видеообращение йийр ю, если что, ех хилларг, лелларг дуьйцуш. Со дохковалар дуьйцуш, со эс тӀе вар дуьйцуш, муха вар дуьйцуш, со хӀинца мичахь ву дуьйцуш. Со цхьана гӀазот могӀарехь а волуш, цхьана сайн буйнахь топ йолуш цхьанах. Со волччохь йийр ю, йийр яц Турце вахьа а хиъна, Турцехь цхьа видеообращенеш я, цхьа хӀума да веана вац со, короче. Юха Украинера координаташ еш хьал дара шуьгахь. Кадыровский сторона шуна координаташ елла ас, артиллерийский шу удар шайтан. Побольше уж гасить по, короче. Но сан вообще интересашкахь дац. Хаза тӀагӀут, дика тӀагӀут боху понятие тӀехь веана вац, со кхуза иштта кхаьчча а вац, иншаллахӀ. Со цхьа онда мах белла хьаваьлла ву. Со цхьана хӀумано двигать веш ву дела, вовшах ву, амма до Закаева цуьнца цига дӀабахана болуш болу шу общий жамаӀат, шу хьакхалуш долу, шу интересашца веана вац, короче, я яц интерес ду. Уьш паргӀат дуьйцур ду вай, короче. Ас блогерский хьокъехь, ас гӀоле хьокъехь и аьлла шуьга. Юха КадыровгӀеран нана материть йиний, цуьнан йоӀарий уьш материть биний бохуш яздина а чу. КадыровгӀеран йоӀарий, цуьнан нана материть яр. Ас шуьга е аьлча, ас шуьга Кадыров тешаман, шайна тешаманна, со ямарт ца хилла хилара, сан видеообращение шайгахь, Зубайраш цхьаьнгге дес яйр яц, шегахь хир яр. Ахь йича, аймани хӀуна бен церан зударш луьйш, зударш луьйш, ас хӀума дуьйцур дац, но со зударш ле ала ваьлла вац. Ас Кадыровций, цуьнан гондахь болчу нахаций сайн долу мостагӀалла, тӀаккха со ширк дуьхьал хилар, и билгалдоккхур, кхин интерес яц аьлла ас. ХӀинца эс дехьа ву со, иншаллахӀ. Юха Юха со Хьасанца лично общаться, цуьнан барт бина вара. Ямартло йина боху. Хьасанца лично барт бан, суна селхана хьоьца связе ваьлла со, селхана хезна-кх суна хьо, со Хьасан ву, со хьанехьа ву аьлла, хьоьга вистхила волуш. Кхин хӀинццалц вайша цкъа а вистхилла а вац, иштта хезна а вац. Юха со хьайга дехарш деш вара боху ахь аса тӀехь, видеош чу ма кхийсса алахьара, хӀун а бу, мин а бу. Ас хьуна яийтина запись йолуш ю аса тӀехь доху. Ас хьоьга, Зубайрега, со шу шинна хӀума доказать дан араваьлла вац, со Аллахьа цо сан юкъаметтиг айина араваьлла ву боху. Шу галдаьлларг, шу галдаьлларг. Тага тоба а дина, муьлххачу хьолах юхаваьлча, шайн дуьхьа ваьлла моттар дуй, и ду шу галдаьлларг ду, шу эшам и бу. Юха кхин хӀун боху ахь? В общем, ас хьоьга селхана аьлларг, цӀахь йийсарехь цхьа брат ву. Цхьа хенаш тоьхна чубоьхкина важа батташ а бу. Юха и хьан Зубайр ву, цхьаьнга телефон туш, вукхунга телефон туш, дар-дар-дар, цхьа шен амбицеш тӀехь дӀа а оьхуш. Аса братишка эл бахийтиний, аса хӀума дина, дина бохуш ду. Шу бизнес ю, аша кегош йолу. Шу бизнес ю, шу хегӀнарг ду. ТӀаккха, иншааллах, вай Кадыров гӀари, и ахь чу кхиссина болу, и сан ши чой, иштта аса вирхушкехь лаьтташ болу нах, царна тӀаьхьахӀиттина долуш долу. Муьлхха нека тӀе а оьхуш, нах дӀа а текхош, схьа а текхош. Эцу хенахь со а вуьйцу аша церан хьолехь хилла волу. Муьлхха, короче, ду, жӀаьлеша, вай царах бараат дина цӀена ду, иншааллах. Вай ваьш динчу бараат тӀехь ду. Амма дац, Хьасан, хьоьций дац вай. И хьан браташ бац, Зубайра, цаьрций дац. Шу соьх ца теша, амма ас шуна бехк ца буьллу, ас шух сайх теша а ца боху. Ас со шайга шу цхьана шуьне охьахийжаве а ца баьхна цигахь. Со шуьца гӀуллакх деш араваьлла а вац. Со сайн ла илаха иллаллахӀ айина араваьлла ву. АлхьамдулиллахӀ. Хастам бу АллахӀан. Хайр, иншааллахӀ, цхьа диканна ду хӀара ша дерриге, хӀара чукхоссар, хӀара хьовзадар. Ну, цхьа хӀума ду. Зубайра ша хазийта вообще цхьа Зубайрас ахьа чӀогӀа цхьа оскорбительный къамел дина соь телефон чухула ду. ВаллахӀи, со хӀуттур вац шуьга иштта хӀумаш дийца, иншааллахӀ. АллахӀе дӀаделла ас, аша дуьйцуш. Вай нийяташ толаде. ТӀаккха. В общем, дийца шорта а ду, ма-аллара хӀинца, шорта а ца ду, амма иштта сан цхьа Telegram-канал яц, я со цхьа интернет, сайн цхьа площадка йолуш вац, суна ле оьшуш яц, иншааллахӀ. Амма аса иштта цхьа видео записать йийр ю, Дала мукъалахь. Нахана, нахана КадыровгӀар буьйцучул а шу дийцар интересне хир ду аьлла хета суна, шу муьлш ду. Ас Дала мукъалахь, цхьа изначально до конца эцу процесс хьалла, оцу вежаршна, юьртахошна, кхин дехьа, сехьа, арахь, чохь, махкахь ду. Массарна а хаийта хӀара тема обсуждать еш, хӀара дуьйцу дуккха хан ю, вуно дуккха хан. Со шух херваьлла цхьа биъ бутт бу. Ну, и движение вай хилла ма-хиллара, короче, суна сайца йолу отношение, короче, суна, шуна шайца, шайн подчиненехь цхьана хӀуманах со кхеравелла, шайга элведда моьттуш дерг шу хьал ду, со ФирӀавнан дуьхьал ваьлла ваьлла, ас Ӏуьйшинарг ша дерриге Ӏуьйшина кхидӀа хьан иккхичий, цецвала ма дац. Амма аша иштта нехаш хьаькхна, анда шайна хеттарг дийцина. Хьо эца Янгулбаев кхаьрдина хиларна кхоьруш ву со бен. Цхьа кӀант шена цхьа орца дехира цо хьалавоцург. Цунах кхаьрдина, короче, дуьйна, эшам дира цо шена. Нехан бӀаьргашкахь бахам аса. Дегнаш ма АллахӀ карахь ду. ИншаАллахӀ. Вай Дала мукъ лахь билгалдийр ду вайна. Вайна далучу барамехь харц бакъ. Юкъа тӀаккха хайр дикан хир ду хӀара ша дерриге. АллахӀу. МогӀанаш ша яздина девлла дакъаделла шекъа дац, и ду кхузахь лелаш дерг. ТӀаккха ас бакъ АллахӀ хастам бо АллахӀана со хӀокху хьоца зерна. АлхьамдулиллахӀи Роббил Ӏаламин эр ду-кх ас. ТӀаккха со цӀахь ву бохуш хӀумаш дуьйцу аша. Со засланный ву бохуш дуьйцу аша. Ас со кепара дуьйцу. Шу со заслать ван цӀахь беш бац соьца, со церах дӀакъаьстина ву, со церах цӀена ву, иншаАллахӀ. Цо хӀара со заслать ца винехь, со де эцале тӀелаца, соьх теша. ТӀаккха использовать ван шайна ван велча, короче, дуьйна цхьа, ца хаьа суна. Везар шуна, цхьа миллионаш дуьйцуш, цхьа теманаш юьйцучу хенахь, миллионаш чекхдолучу хенахь, хӀуъу мегаш ду шуна. Амма хӀуъу чекх ца даьлча, вай барт ийгӀина Турцехь. ТӀаккха шу бизнесменаш хилар, ас шуна билгалдийр ду, иншаАллахӀ. Шу цхьа нахана цӀахь цхьа нах ду моьтту, ала аша дуьйцучу хабаре ла а доьгӀуш, кегий нах бу, балхахь нах бу, дӀа а бевр болуш, цӀа а бовр болуш, юха а бевр болуш, амма цхьа шаьш харцонна кӀел даханий хууш, шаьш тиларчу даханий хууш, хӀинца ши бӀаьрг хьабелбелла дуккхачу нехан дуьйна, оцу Украина махкахь болуш болчу тӀамо дукха нехан бӀаьргаш хьаделла. Амма аша кегориг бизнес ю, цӀахь дӀайоьдург ТВТ бизнес ю. Хилар ас паргӀат дӀа билгалдийр ду шуна, иншаАллахӀ, цхьа. Изначально охьахиъна хьан дуьйцур ду-кх ас цхьа. Шоьхь бакъала цхьа хӀара интернет-ресурс яц, со суо ву. Амма хьасбияллаху ва ниӀмал вакил. АллахӀ ву и кхачаме ву, иншаАллахӀ. Ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммад расулуллахӀ боху вай. Меттехь сайн хабар тоуьйту ас. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла массаьрга.